Calonis. Sur la grande galère et 4 rangs de rame, Calonis ramène une fille d'Asie, qui, nuit frissonnante et belle, s'extasie de fouler des tapis de pourpre aux rouges trames. Ô Vierge, dit la grecque, entre toutes choisies, pour apaiser mon cœur percé de 1000 lames, tu connaîtras le sens des longs épithalames et de mon amitié la chaste hypocrisie. Dans l'air, à ce moment, on vit 2 hirondelles caresser les cheveux épars des fiancés, et la brise chantait, Hyménée, autour d'elle. Mais la lune baisa les vagues balancées, et tu parais, le front couronné d'asphodèle. Ô nuit, ô blanche nuit, ô nuit mystérieuse. À une femme, ô femme, ô sombre cœur dans le mal égaré, ton front n'est point pâli comme le front des veuves, ta douleur le calme imposant des grands fleuves, et tu ne pleurais pas le jour où j'ai pleuré. Ton vaste orgueil s'étale au-dessus des épreuves, comme au sommet des monts et beau lac azuré. Tu portes, souriante et le pas mesuré, tes nouveaux désespoirs comme des robes neuves. Rien ne peut entamer ton cœur de diamant. Du lit, dans le serein éclat de ta prunelle, l'irrémissible vœu de l'endurcissement. Moi, je te suis de loin vers la nuit éternelle, et, perdu dans l'horreur de ton rayonnement, je m'abîme en ta chute, ô grande criminelle. Invitation à la promenade. Poète frivole, épris des musées et des rouges fleurs en papier gommé, tu n'as jamais vu que de tes croisées la verte splendeur du mois embaumé. En vérité, ceux qui font des risées sur le doux printemps n'ont jamais aimé mouiller ma bottine aux fraîches rosées du bois aux bords jaunes et gazouillemés. Belle fleur, dis-moi la bonne aventure. Ah, mon amoureux, il n'est rien de tel que de voir au vent flotter ma ceinture. De mon doigt rosé comme en un pastel, je veux te montrer l'éclat immortel d'un site charmant comme une peinture. Le Japakani. Sous l'évasement noir de quelques grands platanes, comme un Japakani dans les feuilles nichées, ayant sous mes talons tout ce qui lui ou plane, je vais dormir au nid de mon désir couché. Je veux que l'on me tresse un hamac de lianes, que la laine des fleurs baise mon front penché, et, caressante, éveille une chanson persane sur mon luth qui frissonne à ma droite à brancher. Que mon arguillet d'or s'allume et que dans l'ombre en jaillisse, à la fois éblouissant et sombre, le tourbillonnement des rêves inouïs. Que de vous la plus belle, ô riz de ma couche, burinant des senteurs de femme à chaque bouche,
apporte en un baiser tous vos baisers unis. Sur les collines, chère âme, nous irons sur le haut des collines, nous verrons de plus près, sous les cieux moins pesants, les nuages pareils aux blanches mousselines qui flottent sur le cou des filles de 16 ans. Plus douce que la voix douce des mandolines, ta parole épandra ses charmes bienfaisants, et dans les buissons verts où sont les avelines, tes deux yeux brilleront comme des vers luisants. Plein de joie à travers la nuit élégiaque, le front auréolé d'un pâle demi-jour, nous gravirons les pics couronnés d'ombres opaques. Et l'on dira, voyant ton lumineux contour, que les anges vêtus d'air paradisiaque descendent sur les monts pour y faire l'amour. La ruine. Mon âme était pareille aux ruines antiques, débris désespérés des monuments déchus. Le lierre y cramponnait ses 1000 doigts crochus, et des cœurs de serpents sifflaient sous les portiques. On voyait s'accroupir dans les ravins branchus la sorcière attentive à d'infâmes pratiques, et des démons, pareils à des épileptiques, crevassaient la muraille avec leurs pieds fourchus. Mais l'œil de ma maîtresse à lui dans ce dédale. Elle a soigneusement défriché les moellons, tué chaque serpent, nettoyé chaque dalle. Et maintenant, fermé au choc des aquilons, mon âme est une grande église synodale, où j'adore sans fin ma sainte aux cheveux longs. Canidi, leur fête de nuit, perle faite debout, remords de la vertu, sérénité du mal, morsure qui caresse et baiser qui tatoue, créature divine et basse, être anormal. Canidia, mon cœur t'aime et mon verre te loue, car ton souffle est plus pur que le vent remâle, et le long pleur d'amour dans ce mouille ta joue te lave du péché comme un flot baptismal. C'est mon rêve divin pendant la nuit songeuse, voir resplendir les soirs ton épaule neigeuse, comme un lys dans le fond du boudoir endormi. Et plus tard, quand le temps aura roulé ses ondes, au-delà de la mort, nous égarer parmi les poètes épars dans des harems de blondes. Une voix. Ce soir, quand j'ai commis cette action funeste pour une femme indigne que je n'aime pas, sur le seuil désormais interdit à mes pas, une voix lamentable a pleuré ce mot. Reste,
Je suis parti, grinçant des dents, tordant mes bras, frappant du poing ce cœur que la gangrène infeste, et me suivant ainsi que Tisiphone reste, presque éteinte. Reviens, disait la voix tout bas. Alors, chétif, j'ai bu des forces dans ma gourde, livrant ma tête au vent et mon âme au démon. Je me suis redressé malgré ma peine lourde. Et quand je dis enfin, les dés sont jetés, non, derrière, dans la nuit, la voix lointaine et sourde me rappelait encore en soupirant mon nom. Sonnait dans le goût ancien pour une jeune dame qui avait résolu de faire pénitence de ses fautes. Quoi, Phyllis? Sommes-nous fâchés? Vous jurez, bouche écarlatine, de vous rendre bénédictine pour vous laver de vos péchés. Voyons cela sous la cortine, les petits amours débauchés veulent fonder des évêchés dans la cité libertine. Ainsi soit-il, mignonne. Adieu. Si vous tenez votre promesse, le couvent sera tout en feu. Selon les rites du Père Messe, amour y sera le seul Dieu, et les grâces diront la messe. Les ingénus, elles aiment le bal aux folâtres cadences, le valseur dont les yeux s'enivrent de leurs yeux, et le cerveau troublé d'espoirs délicieux, elles gardent, la nuit, le souvenir des danses. Elles se font tout bas de longues confidences, à propos d'un passant à l'air victorieux, et leur discours rempli de rien mystérieux, chante avec les oiseaux parmi les rameaux denses. Oh charme, avoir 15 ans pendant le mois de mai, sentir éclore en soi par un doux sortilège les rieurs que l'on envie au jardin parfumé, n'avoir point de soucis dont le cœur ne s'allège, et recevoir, furtive, avec un œil pâmé, le baiser d'un cousin qui revient du collège. La nonne, le cloître haut bâti, parmi les avalanches, élève ses clochers pointus comme des mains. Dieu, par les bris de neige et les champs de frimas, fait paître le troupeau de ses ouailles blanches. Le voile sur le front, le corde sur les hanches, la procession passe en réguliers amas. Hélas, sœur de ma sœur, ô seule qui m'aima, ton lit, comme un cercueil, est fait de 4 planches. Le scapulaire au col et le silet sourant, tu savoures la paix gravée du monastère, si l'on le rit, au bruit des lugubres heures. Moi, je m'enivre encore des choses de la terre. Souviens-toi du pécheur dans tes rêves sereins, aux femmes qu'assigne un jeûne salutaire.
Frédéric. Un soir, en visitant la vieille cathédrale gothique dont j'aimais les clochetons sans père, au bas de l'escalier qui se tord en spirale, je te vis, ô ma douce allemande aux yeux pères. Las, tu t'accoudais à la pierre murale, pauvre ange endolori tombé des cieux à pair. Ton regard tout plein de candeur aurorale éclaira doucement la nuit où je me perds. Goutte de miel échue à mon âpre calice, j'aspirais, parmi l'air qu'embaume l'encensoir, tes cheveux odorants comme un acacia. Tu priais, à genoux sur une pierre lisse, et près de toi, dans l'ombre, étant venu m'asseoir, je te dis, Liebs zu mich. Tu me répondis, Ja. L'amour fatal, donc tu le veux, cher âme au danger obstiné. Le gouffre nous allons, hélas, je te le dis, c'est l'Éden ténébreux, c'est l'enfer paradis. Je suis perdu, ma sœur, et vous êtes damnés. Vous détesterez l'heure où votre amour est né, car le ciel punira mes yeux trop hardis. Et l'enchevêtrement de mes destins maudits brouillera les fils d'or de votre destinée. C'est de tisons d'enfer que mes désirs sont pleins. Il faut que j'y succombe et que tu t'y soumettes. Pauvre et fille ingénue et calme, je vous plains. Le rouge de la honte ignore mes pommettes, et je ferai du pied les plus hideux tremplins pour atteindre le vol énorme des comètes. Viduité. Je suis pareil à ce nid d'hirondelles qui reste vide au retour des hivers, sous les grands toits que la neige a couverts. Plus de baisers, de chants, ni de bruit d'ailes. Je suis pareil à cette citadelle, abandonnée après de longs revers, mur dégradé par la mitraille ouverte, et que le temps son tour démantèle. Mais le nid veuf, la brise le ravit, le mur s'écroule enfin, la place forte est un rocher que le passant gravit. Moi seul j'attends un souffle qui m'emporte, depuis longtemps déjà mon âme est morte, et mon cadavre obstiné me survit. Chimère. Il planait dans l'éther, cet océan sans grève, traînant l'humanité comme un boulet honni. Dans l'infini du ciel, immensité du rêve, immensité du ciel sur le rêve infini. Le reptile vaincu rampe et meurt au pied d'Ève, mais le lys adorable au chardon s'est uni. Isis a décoré de fleurs son col bruni, et l'arbre de la vie, hélas, n'a plus de sève. Pêcheur, as-tu cueilli là-bas les coraux blancs? Oui, as-tu glané sous les épis tremblants les coquelicots bleus, les marguerites rouges? Dormez, baies en jour, ô Lazaronini, qui donc nous éteindra les lanternes des bouges pour laisser luire enfin les soleils revenus.
n'ai jamais aimé cette ivresse bruyante qui dérange les plis de notre dignité. La grande muse porte un peplum bien sculpté, et le trouble est banni des âmes qu'elle hante. L'observance du rite et la sobriété décorent tes amants aux muses triomphantes. Pourtant, dans les langueurs que la veille enfante, ma débile nature aime l'abus du thé. La porte close, afin que nul importun n'entre, je bois la liqueur chaude et me couche à plat ventre, dans mon alcôve, ainsi qu'une bête en son antre. Tandis qu'une amoureuse au baiser vipérant, blanche comme l'étoile éprise des marins, se fait un oreiller frémissant de mes reins. Tensio Daitin, Tensio Daitin, lumière souveraine, tu portes un ruban d'étoiles à ton cou, et le rouge soleil qui luit sur Naïkou n'est qu'un de tes regards aux prunelles sereines. Mais tu hantes parfois la grotte souterraine, et le haut ciel revêt, sous le vol du hibou, la désolation sinistre d'un grand trou, sans borne qu'aucun rayon ne rassérène. Moi, âme sur qui pèse un étrange sommeil, mon âme aussi, de l'ombre hautesse coutumière, a des nuits sans étoiles et des jours sans soleil. Je voudrais te revoir comme à l'aube première, et baiser chastement ton sidéral orteil, ton si Daitin, souveraine lumière. Mélancolie, fatalité, dis-tu, mot vague, mais le désespoir est certain. Le suicide clandestin est le seul port parmi la vague. Jadis j'aurais choisi la dague pour en finir un beau matin, où quelque reine au blanc éteint m'eût permis de baiser sa bague. Mais en ce siècle de raison, il n'est que deux morts de saison, la noyade ou la pendaison. Va donc, pauvre âme, et fais ton livre, en priant Dieu qu'il te délivre. Mourir est bête, autant que vivre. Le glacier, les lacs où, le matin, passent des brouillards bleus, se couvrent en hiver d'étincelantes glaces. Les hardis patineurs, aux jambes jamais lasses, s'élancent en troupeau vers les monts nébuleux. Mais les lacs n'aiment point que leur belle surface s'écaille sous les pas de ces rustres frileux. Souvent le clair miroir se dérobe sous eux, puis les glaçons disjoints reviennent à leur place. Tel est mon cœur, glacier sur des volcans éteints. Le doute, les remords, les espoirs incertains, je déchire sans cesse avec de durs pantins. Parfois il bâille, alors tout s'abîme en un gouffre, qu'emplit l'exhalaison d'une mare de soufre. Et toi seul, cœur profond, tu sais ce que je souffre.
dit: Maîtresse, il faut de l'air aux ailes de ma joie. Tu jetteras demain, de l'heure où l'aube naît, ton manteau de drap fin sur ta robe de soie, et nous irons revoir le bois du Vésinet. Le fleuve a son courant, le pèlerin sa voix, la colombe a son nid qu'elle seule connaît. Mes frères, nous allons où le ciel nous envoie. Je te voudrais sans tâche et je te sais infâme. N'importe, je t'adore et cède au mal vainqueur. C'est mon destin d'aller me brûler à ta flamme. Je subis gravement l'arrêt du sort moqueur. Et je dirai plus tard, insoucieux du blâme, elle n'avait pas d'âme et n'avait pas de cœur, mais elle avait des sens qui valaient mieux qu'une arme. Les faibles, jeune homme, sur ton front neigeux comme l'hermine, ta chevelure allume un céleste halo, ta joue immaculée où l'incarnat domine, Euravie, c'est amant des roses, Murillo. À l'époque païenne où Narcisse chemine, amoureux de ses pieds d'ivoire, au bord de l'eau, la Grèce eût reconnu, voyant ta belle mine, le frère de Diane ou la sœur d'Apollo. À ces fronts éclatants de lueur souveraine, les dieux sont en mépris, les dieux sont au tombeau. Le nocher n'oublie plus la chanson des sirènes. Le ceste de Vénus est un vague lambeau. Toi seul, posthume enfant des époques sereines, tu portes fièrement la honte d'être beau.